はいどうも皆さんこんにちは、ARATAでございます。さあ皆さん、今回はですね、素敵なゲストの方とともにスペシャル動画の企画でございます。本日のゲスト、シエナさんです。よろしくお願いします。はじめまして。私はシエナです。どうぞよろしく。よろしくお願いします。すごい。Hi everybody, I'm Sienna Lalau and I am a 21-year-old dancer and choreographer originally from Hawaii, but I live in Los Angeles, California. Amazing! Thank you very much. 全部言ってくれてましたね、本当にね。そして通訳のいっちゃんです。もうスペシャル通訳さん、トランスレーターといえばもういっちゃんさんでございますけども、前回に引き続きですね、今回もいっちゃんにこう進行通訳をしていただきたいなというふうに思っているところでございますので、よろしくお願いいたします。今回ですね、こちらNEXTinDANCEさんの宮下パークからお届けしておりますので、よろしくお願いします。概要欄の方にそちら載っけております。さあ今回はですね、シエナさんをお迎えしてスペシャルインタビューを行っていきたいと思います。行きましょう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 。はい。ということで今回はですね、質問を7つほど7 questions、はい、ご用意させていただいておりますので、よろしくお願いいたします。そしたら皆さんよろしくお願いします。今日は。よろしくお願いします。あざす。あざす。あざす。最近あざすという日本語を覚えられたそうでございまして、シエナさんでも日本語がちょっとお上手ですけども、どこかで習ってらっしゃったりとかはあるんですか？ Did you learn Japanese? I did. I learned Japanese in high school for 4 years. 4 years. So freshman, sophomore, junior, senior, 9, 10, 11, 12 grade. I learned Japanese. But I don't remember. I don't remember a lot. Very basic Japanese. Thank you. 最近覚えた日本語であざすっていうのがあるっていうお話です。You learned azas recently. Yes. So today I taught a class at N, and there was a student that came up to me after class, and I kept saying like "arigatou gozaimasu, arigatou gozaimasu" to every single person, and I think he wanted to help me, so he was like, "Let me teach you a better way, shorter." But cooler. And I was like, oh, what is it? He's like, azas. And I was like, what is that? It's like, what is azas? And everybody was like, it's basically arigatou gozaimasu, but like you just shorten it. Like, arigatou azas. Yeah. Azas. Just shift it together. Yeah. I love it though. ありがとうございます。ちょっとここで会話しちゃってあれなんで通訳の方も。はい、今日園でクラスした時にずっと受けてくれた人にありがとうございますありがとうございますってお礼してたらboys、男の子が来てもっと短くてかっこよく言える方法を教えてあげるよあざすって言って教えてくれたそうです便利ですよね、あざすはね。結構日本の皆さんも使われると思いますけども、ということで今日あざすを習得されたシエナさんにですね、たくさん質問していきたいと思いますまず1つ目ですね。先ほど自己紹介があったのが2つ目になりますかね。まずこちらでございますね。シエナさんがダンスを始めたきっかけを聞いてみたいと思います。お願いします。 How did you start dancing? So I started dancing back in Hawaii. So I'm originally from Honolulu, Hawaii, and I was dancing since I was 4 years old. So I was very tiny, and my dad actually used to be a DJ. So there was music around my house all the time, and so my mom and my dad, my parents, they noticed that every time music was on, I would always dance. And so they had a friend back then that owned a studio, a dance studio in Hawaii, and they met up one day, and he was like, you have to bring her to the studio, like let her take class, see if she likes to dance. So they brought me to dance. I literally loved it. I could not stop like dancing or moving around. Even when I went home, I practiced the same dance routine I learned at the class. And I kept going back ever since. So that's pretty much how I started. But my parents have noticed that I had a passion for it when I was around the house, just listening to music, always moving around, singing, dancing, whatever it was. なんか4歳の時にダンスを始めたんだけど、彼女のお父さんが DJ をやってるそうで、すごいですね、初めて聞きました。DJ をしてるその音楽を聴いて、音楽流れてる時にいつもダンスしてるっていうのをご両親が見て、ああダンス好きなんだって思ってたところに、ダンススタジオをオーナーとして所有してる方と出会う機会が両親があって、彼女のことをダンスクラス受けに連れてきなよって言って、連れてったところもうすごくハマっちゃって、もうずっと踊ってるし、家に帰ってきても習ったルーティンをずっと踊ってるし、もう両親がその
パッションを築いた時からもうずっとそこからダンスしてるって言って、もうダンスをするために生まれてきたんじゃないかっていうぐらいの方ですよねっていうのを英語で何て言うんでしょうか。 You were born to dance. You know, sometimes I think so too. And there's a funny story, that's why. So when my dad was a DJ and when my mom was pregnant with me, she said that every time she would go to his events and they would play loud music, she felt me kicking as a baby in her stomach to the beat. To the beat? To the beat. Like every time I was kicking to the beat in her stomach and she thought it was bad. So she would go to like the doctor in the hospital and she'd be like, is this okay for the baby? And they were like, oh, if anything, that's perfect. Like babies love music. And so when I was born, then they started to realize like, oh, maybe this was for a reason. And so after they put me in dance, it kind of just all lined up after. Wow, cool. Yeah. お母さんが妊娠してる時にお父さんが DJ してるイベントに行って、でそのビートに合わせてビートの時にキックしてるのを感じて、でお母さん心配して、これって大丈夫ですかってお医者さんに言ったら、もう赤ちゃんは音楽大好きだから大丈夫って言ってたみたいで、で生まれてからもうそういう風に育ってったから、ああそういうことだったのかもしれないねっていうのをよく話してる。なるほどね。その通りでした。皆さん本当にもう踊るために生まれてきたの、もう生まれる前から踊ってたというお話でございますので、もうそのぐらいパッションにあふれた人生を送られてきているというところでもございますかね。ありがとうございます。そうしましたらですね、次、シエナさんがダンスを踊る時にこう大切にしていること、皆さんも結構気になると思うんですけども、マインドだったりとかそういうところを聞いてみたいと思います。 What is the most important thing when you dance? I think for me, the most important thing when I dance is the music. Like when I listen to music, I love to capture the feeling of what I listen to. And I think that I'm a natural performer a lot of the time. Like my first instinct when I dance is to perform. Like I use my face, pretend like I'm Beyonce, like J-Lo. Like, I don't know. It's just, it's like a very like fierce, like, passion that kind of runs through my veins and my body, where when the music is on, it's the most important thing because I need to be able to feel what I feel. Like I want to be able to show what I feel through the music, through my movement and through dance. So the music and the feeling is the most important thing to me. 音楽をすごく大事にしていて、しかも音楽を聴いた時に自分がどう感じてるかっていうのをパフォーマンスするっていうことがやっぱ一番大事にしていることで、顔だったりとかもそうだし、自分がどう感じてるかっていうのを、そのミュージックをどう感じてるかっていうのを出したりとか、そのアーティストになりきって、私はビヨンセ、ジェニファー・ロペスみたいな感じでこうそれを表現するっていうことをすごく大事にしている。確かにこうシエナさんのパフォーマンスを見ていると、常にその表情までもがダンシングしているなっていう、もうお顔でもしっかりダンシングしているっていうところで、僕がその初めてシエナさんを見た時はやっぱりハイスクールの時の体育館で踊ってる、やっぱりあそこが一番こうシエナさんの名前が一番こう有名になったんじゃないかなっていうところなんですけど、あの時もまさにそういう気持ちだったんでしょうかってちょっとこう聞いてみてもらっていいですか。It was first time for him to watch your dancing when you perform in the traffic jam. High school dance. Dance in basketball. Yeah, the basketball court. Yes. The assembly, like the what was it called? It was like a dance competition we did, but it was in the gym, school gym, right? The high school gym. I think I know what you're talking about. And it was a yellow sweater and Cardi B. カーディビのイエロースウェットのそうもうだからもうすごい歌いながら踊ってるんじゃないかっていうぐらいそこが伝わってきたので、まさに今お話聞いててそういうことかって多分見てる方たちもシエナさんを知ったきっかけがあの動画の人も多いんじゃないかなと思うので。You performing so well through your movement, also face as well, and then so many people really like watch you through that video, he guess. So you were also like feeling I'm performing. Yeah, absolutely. Feeling the music. Yeah, that especially that moment for sure. That's definitely like one of the highlights of what I guess like me as a performer. What I always go back to is like that performance made me almost like in a different like state and a different environment. I felt like I was like a star in a sense, and it just I don't know, it was so fun. Like I had a lot of fun doing it. Yeah.
あの瞬間は本当自分のその人生のハイライトの一部でもあって、本当に自分がパフォーマーとしてもうスターになったような気分で楽しんでる、全力出せてるっていう瞬間の一つだった。やっぱ伝わりますね、ダンスね、見てる人にね、そこね。いや本当に衝撃的でした。ありがとうございます。さあそれですね、続いて参りたいと思いますけども、振り付けですね。 K-POP のその振り付けを作るっていうところでのポイント、その大事にしているところって何かありますか？ Do you have anything you really care about when you choreograph, especially for K-pop artists? Man, I have a lot of things that I actually really care about when I choreograph for K-pop artists. One is to, I think, give them, first of all, my style and my flavor, and just make sure that, you know, whatever the song is, I'm also matching that same vibe and the same essence that they want to portray when they dance. Another thing now is making sure they can sing at the same time. And I think before, when I used to choreograph for K-pop in the beginning, I was such a full-out dancer all the time that when I go to choreograph, everything was so big and full-out energetic that sometimes I feel bad when I watch it back and I'm like, oh, like, how are they gonna sing? Like, it's very tiring already, you know? So I think that now I have a lot of small things that I try to look for when I choreograph for K-pop, but now it's mainly about getting the feeling of what the song is, and then matching the lyrics, like making sure that I choreograph the right moves that fit the lyrics and fit the vibe of the song. なんかいろいろ気をつけてることはいっぱいあるけど、特に気をつけてることがいくつかあって、その一つが、自分のこの色とかいうかテイストっていうのをその振り付けに反映させながらもその曲マッチしてるかっていう。なるほど。自分の色もちゃんと出しつつも音楽がちゃんと生きてるかどうかみたいな。その彼らがパフォーマンスするときにその曲のフィーリングに合いつつ自分の味も出せてるかっていうバランスですね。バランスも見るっていうことと、あと2つ目は最初その K-POP の振り付けを始めた時に自分の動きが本当にダイナミックでエネルギーのすごいものだったから、見てパフォーマンスを見て歌うの大変そうって申し訳ない気持ちになることがあってだから歌えるっていうのを今は大事にしてるって。なるほどなるほど。それに加えてその曲のフィーリングだとか、リリックに彼らの動きがフィットしてるかっていうのをすごく大事にしていて、その曲を聴いた時のフィーリングをこのムーブメントでこういうふうに表現するっていうのは大事にしてるみたいです。なるほど。結構こうじゃあバランスを考えながら今作られているっていうところなんですね。ちなみに歌詞の意味とかっていうのも結構こう考えられてるんでしょうか。どうでしょうか。You also taking care of the meaning of the lyrics? I think because at the end of the day, you know, whatever the song is about, that's very important. It's the message that they try to get across with whatever song they put out. So I feel like the movement and the dancing has to also match that and make sure that even like the production of the music, like the beats and the sounds behind it, like if it's very high energy, making sure you match that same level, or if it's very smooth and it's very cool, then making sure you fit movement that also fits that as well. So I think it's finding the right movement and capturing the right feeling of the song, because it always changes and it's a whole story. So making sure you tell the whole story through the movement.And making sure that you capture the essence and the feeling very, very perfectly. もちろん歌詞について、歌詞っていうのはすごいその曲についてすごい大事な要素であるから、歌詞についても考えてるし、後ろのバックグラウンドのビートであってもすごく強くなったり穏やかになったりとか、そのビートのサウンドに対してもマッチするようにっていうのは考えて作ってる。なるほどなるほど。じゃあいろんなこう角度から見てその振り付けを作っていくっていうところになるわけですね。その曲の一つをこう一つのストーリーだとして、ここはこういうフィーリングで、ここはこういうフィーリング、歌詞はこうだからこういうふうにっていうのを考えていく。なるほど。大変大変。僕できないです。そんなのすごい。 It's such a hard work. It's a lot. It's a lot. 絶対大変だと思っちゃった。そこのちょっと今じゃその K-POP の振り付けのところになるんですけども、なんかこう椎名さんの中で印象に残ってるコレオグラフィーは何かありますか？ What song or
曲ですよね。曲でなんか自分でやられた振り付けで。What song left the biggest impression for you? Sorry, wait. Wow, I had to clear my throat. Okay. Drink? Oh no, it's okay. I'm okay. As asked. What song left the biggest impression on me? Which you grew up. Man, there's so many. Okay, いくつかでもいいですよ。Maybe some Okay. songs. Well, so one song that left a big impression on me that I think I still think about till this day is probably Dionysus by BTS. BTS. And when I first heard the song, it was a genre that I don't really choreograph to. Like it's very hard hitting, but it sounds a little more like rock. It's very rock influenced. And so when I was listening to it, I was like, oh my gosh, like this kind of sounds like a lot. But when they gave me the concept and I started picturing everything, it kind of left the biggest impression on me because I was like, wow, this is something that I've never done before. So I'm so excited to get to work on it. 曲名がちょっとちゃんとデ言えないィオニソスですね。ディオニソス多分ね。ディオニソスをやった時にロック調の曲なんですね、なので普段やらないから聞いた時に、おおこれはって思ったけど、すごく印象に残ってるっていうのは普段やらないことだったからこそ残ってるっていうこともある、なるほど、新鮮な曲だったっていう、結構実はですね、そのシエナさんの振り付けの中で大人気なのがそのディオニソスとオンのこの2つが結構強くて、その中でもそのディオニソスはすごく激しいの、そのテーブルを使ったりとか、こうついたりとかするパフォーマンスも含めながらの曲だったので、本当にファンの方たちもびっくりした作品ですっていうふうにちょっとじゃあ言ってもらっていいですか。So two songs, On and Dionysus were are the most like popular and famous for K-pop fans too. Oh, really? Which you choreograph for them, and they really enjoyed how you choreograph with like table and those The different things. props. Yeah, different props. Yeah. Oh, I appreciate that. すごい嬉しい。嬉しいって言ってます。ありがとうございます。ありがとうございます。さらにそこからでちょっともうちょっとね K-POP の話になりますけど、そこの関連で言うとこうシエナさんがこう気になってる K-POP のアーティストの方のなんかダンスってありますかっていう。気になってるK-POP アーティスト、ダンスで気になってる K-POP アーティストダンス。Who is the good dancer in K-pop industry? ピーでもいいですよ。ピーでも全然。And cut. No, I'm just kidding. I think that there's so many talented K-pop artists, especially in dance. You know, I like from the males, I really love watching like Jimin from BTS. I mean, there's like Sun from ATEEZ. There's choreography. Yeah. Thank you. 本当にやばいですから。このゲリラー。No, it's okay. It was Mia and BB Trippin, another group of choreographers. So we did it together, but yes. that one's really 全部 cool. すごかった本当に。Everything's perfect. As asked. It's so simple to say. I love it. It's easy, né? Yeah, easy, very easy. But yeah, from like the male side, even like Kai from EXO. I think there's so many talented ones, and even from like the girl side, I love watching like Lisa, Momo, from Twice, and Chungha, and Hyoyeon from Girls' Generation. So I think there's so many talented K-pop artists, and a lot of them I grew up watching and admiring. You know, that you just like. I don't know. There's so many good ones. Like everybody's so good, and I think I really think it's because they also train they train really hard when they're trainees. Like I know they take thousands of dance classes and they learn a lot of routines and they make sure that they are set so that way when they debut they're ready, you know? It's like nothing is imperfect in a sense. いっぱい名前が出たんですけど。出ましたね。はい。名前出たところは大体分かったので、わかりますよね。はい、OK です。か
方々がやっぱすごいダンサーだな、ダンスって言ってもやっぱ K-POP すごいなって。でも K-POP のアーティストってみんなすごくて、ダンスに関しても、っていうのもやっぱトレーニー時代からすごくトレーニングを積んでるし、もう1000を超える以上ぐらいのダンスクラスを受けて、ルーティンを学んでっていう風にしてるから、すごいなんかリスペクトしてるし、その彼らたちがもうデビューする頃にはもう整った状態にはなってるから、っていうのがこのやっぱすごいダンサーがいっぱいいるっていうシステムですね。 K-POP システムですね。ね。なるほどなるほど。すごい。結構今自分の推しが出た人も多いんじゃないか。僕も 80s のサン君が I love him. Yeah, he's so good. ね、本当にもうYeah. 首がもうすんごい動くし、可動域柔らかいし、あと表情ですね、フェイスですね。やばい。やばい。すごい。あざーす。はい、ありがとうございます。そしたら次の質問参りましょう。シエナさんがこれちょっと気になるんですね。ダンスしてて、あ、良かったなっていうふうに思うなんか人生の経験とかってありますか？ When do you feel, or what makes you feel like I'm glad that I'm dancing? I think it's honestly everything that I've been able to do through dance. Like being able to have dance as almost like my job in my entire life, it makes me happy, because I'm doing something that I love at the end of the day. So to be able to be here in Japan and like I don't really focus on the money at the end of the day because I just love to do what I do. I love to dance, but to be able to meet new people and to be able to bring people together and honestly, like being able to work with artists and being able to share my passion and my love for dance in such I really think it's such an easy way, that I really get to share my art. That makes me happy in itself, to be able to do what I love to do as my career and as my job and not have to worry about going to get a 9-to-5 job, and having to either sit at a desk, which I'm not saying is not bad at all. We love that. Everybody has their lane for themselves. And I don't know, I just think that it's really cool that I get to do something that I love to do as my job. Yeah, that's what makes me happy. もう好きなことを仕事にできてるっていう時点でもう全てがもう幸せに感じる。こうやって日本に来て新しい人たちと出会ったり、人たちをつなげたりとか、アーティストと一緒に活動したりとか仕事するのもそうだし、自分がこのパッションを持っているダンスっていうのを使って一緒に仕事をできたりとかっていうのがすごく嬉しい。この時間も今もですよね。This time ですよね。ここもですよね。がお金とかそういうことをこう考えてダンスするっていうより、もう自分がダンスしたいし、これが仕事としてできるから本当にハッピーっていうの気持ちが強くて、でなんかデスクワークしてる人たちがどうこうとか言いたいわけじゃないけど、そうやってお金を得るため生活をするための仕事っていうことを考えずに自分の好きなことで仕事できてるっていう環境が本当感謝してる。なるほど。実はこれ以前にカエル・トゥーティンさんにもお話を伺った時もちょっとこう近いニュアンスのことを結構おっしゃってたかなというふうに思っていて、そのダンスという仕事をなんかこれから次ゴールの話をすると思うんですけども、ただなんかその具体的な何かもっとこうしたいっていうビジョンよりかは今のこの状態が素晴らしいんだっていう、結構我々はそこをこう忘れがちというかどうしても一生懸命こう前に行っちゃうところが今こうお話で聞けたのがすごく嬉しいなっていうふうに個人的にはちょっとこう染みたなっていうふうに思っているところでございますっていうのをお伝えいただいてもいけますかね。なんかどうですか、ニュアンスの部分なんですけどどうでしょう。So we did an interview with Kyle Tutin. You know him? It's like my brother. I love Kyle. Yeah. He was also talking kind of like same thing, dancing what he loves. Yeah. Also, as career, it's such a like beautiful things for him. Is, yeah. And also like people usually try to get like more job or more like career. Right. But like you're really happy enough to be like now in the moment who you are in this moment. No, I totally agree with him. He literally hit it right on the nose. I think that especially being in LA too, a lot of the time there's a lot of people that, like you said, look for those opportunities and it's like, okay, what can I do next? What can I do next? And I think I'm very like that too, where I have a standard that I like to meet myself to, and I'm always thinking about,
okay, what's the next thing? But at the same time, it's like also allowing myself to enjoy what I'm doing in the moment and appreciate it, and then also recognize and be like, wow, this was so great. Like, so thankful to be in this time right now. But okay, how can I level myself up? Like, how can I get better from this moment? You know? So, yeah.なんか LA にいたりするとやっぱりそう次はどうしたらいいとか何やった方がいいっていうのをこう考えるっていうシチュエーションにはよくいるようにはなっちゃって、まあでも自分にとってもこの程度はそういうふうにいたいっていう次何しようって自分もある程度考えるところはあるけど、それと同時に今の状況にどれだけ満足できるかとか自分をもう愛することじゃないけど本当になんかこの今の状況について満足して感謝してっていうことを忘れないようにしてるって。ありがとうございますありがとうございます皆さん聞きましたか？もう本当にこれですね。本当についどこかで忘れてしまうここがやっぱりすごく大事なんだなっていうふうにも本当にマスターですね。本当ね、ありがとうございます。それではマスター軽いっていうすごくライトなねあざっすっていうね。はい、それではラストですね、質問いきたいと思います。これからの目標なんかざっくりとでもいいんですけど聞いてみたいなというふうに思います。 Do you have any next goals? Ah, man, I think recently it's been really hard to understand like what my next step in life is, even just through dance. And I love choreographing. I love dancing. It's so fun. But sometimes I don't know. I think also just like not, what am I trying to say? Let's see, Sienna, think. Here we go. I think it's also just like wanting to do more through it though. That always kind of, that question pops into my head like, okay, what else could I be doing that'll level me up through the same thing though, through like the entertainment industry. So I think right now, obviously like the choreographing and the dancing is really fun in the moment. So I have like a couple of jobs when I get back to LA where it's like K-pop submissions and then doing the Rihanna Fenty show. So it's like a lot of big jobs, but I think like for future, I don't really know. I think I'm a very like go with the flow type of person. Whatever comes, I'll do. But I think I do want to start like finding my own voice through, I think just art in general, and whether that's more through dance or even fashion or I don't know, like music or more choreography. I think I'm just looking to now understand who I am even more through all of those things. 今ちょうどなんか最近自分についてよく考えたりしてるみたいで、もちろんなんかコレオグラフすることもダンスすることもすごく好きなんだけど、その次にその先に見えるものってなんだろうっていうのをすごく考えているみたいで、それをダンスとかコレオグラフを使ってなのかもしれないし、まあこのエンターテインメントのインダストリーっていうのは業界っていうのは変わらないんだけど、もっと音楽だったりファッションだったりとか自分のこの心の声をアートとして届けるためにこれから何をやっていけるかっていうのを考えてるみたいで、もちろん帰ったらもうまだすでに K-POP の締め切りがあったりとかDo you have a Rihanna show? Yes, the Fenty lingerie like fashion show, but there's like dance. It's all revolved around dance. Oh wow. なんか and Rihanna is gonna sing? No, she just like it's like her brand. It's, okay, it's gotcha. Her brand. Yeah, her brand. It's a fashion show, but like dance fashion show. Oh wow. It's called the Fenty show. なんか帰ったらリアーナのブランドのショーだけどダンスで構成されてるっていうお仕事もあるみたいで、そうやってなんかこう大きい仕事っていうのもあるし、それにすごくなんか幸せを感じてるんだけど、これからの遠い未来のことを考えた時にこの今
やってるっていうののさらに先に何いけるかなって。でもなんか明確にあるわけではなく、カイルもそうだったけど、もう流れのままに生きるみたいなのがやっぱ自分っぽいから、明確にこうっては決まってないけど、いろんなものをこうその人生の流れに沿いながら、自分の声をもっとアートとして届けるためにはっていうのは考えてるみたいです。So in shorter words, I don't know. 短く言うと分かんない。そうですね。使いましょう。今のところだから本当に何でしょうね、分からないっていうこともそうなんですけども、でもやっぱこう考えながらどうなっていくんだろうねっていうところをこう、楽しみにもしているのかなっていうふうにやっぱりこうお話を聞いていて感じるというか、結構不安に僕らは感じてしまう部分もあると思いますけども、でもそこはみんな分からないよねっていうところで、じゃあ今をこう楽しむんだ、今やってるその仕事を楽しんで、それがこうゆくゆくはどこかにこうつながっていくんだなっていうのをこう自分自身に期待するじゃないですけども、そういうことなんだろうなっていうふうに今お話を聞いていて思った次第でございます。っていうのをなんか軽くじゃはい。Like usually when people think about their life, they sometimes like it negative or like down. Usually, but you're enjoying your life and you're also enjoying the journey as a dancer. Like also like a flow of the river, water. So like you're like, that's important. あざっす。I appreciate it. はい、という感じで非常にこう濃密なお話聞けましたけど、皆さんいかがでしたでしょうかということで、ぜひ、聞いてみたいななんていう質問があれば、コメント欄でいただけると、スタッフの方が読んでくださるというところでございます。ぜひ今回の動画素敵だなというふうに思った方は高評価ボタン、そしてチャンネル登録の方もよろしくお願いいたします。そしてですね、こちらインタビュー後半にも続きまして、私の方の YouTube チャンネルの方でもですね、この後の流れがございますので、ぜひ気になる方は聞いてみていただければと思いますので、よろしくお願いいたします。ということで本日はスペシャルゲストのシエナさんにお越しいただきました。ありがとうございました。ありがとうございます。